Haimena je hegî mâ i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 11 tingkum 2023, ’ntak mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene, Nagaland State ge Kuki tribal hezatme pak kai ze mina 1500 riame reukuâ ze la lei ze acheu de lei. Ma nsapaume ne sa ze ai tribal Kuki hezatme mina 1500me Nagaland State ge, Manipur State ge kakleube patbe lam gene pak kai ze bam kuame ramme mi hangsame ne penui kibaume ki ge lamui, zai mi hangsame ne kelome localme ramme ne rehei gai bei ze penui kibam hangge bam ze la lei ze kacheu lei. Zai Chakroma Public Organization, CPO menai tribal groupme ne du Chümoukedima District keluabe bam bam seruk ge du tatwang gai de lei ze acheu de lei. Zai chige CPO menai tribal groupme ramme ne Manipur State gene pakpat ze bam gai kuame Chümoukedima District ge Kuki hezatme bam ze kangabe penui teilung ra hangge pei gai de lei ze du acheu de lei. Zai CPOme ne sa ze Chümoukedima District ge keluabe bam bam seruk ge Kuki tribal hezatme Manipur State gene pakpat ze reu gai kuame mina 704me lamui lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State Home Commissioner Abhijit Sinha kacheube peu ne sa ze Nagaland State Government ne Kuki hezatme Manipur State ge herei hingbe gene pakpat ze bam gai kuame Nagaland State ge seiwang ra hangge aipau peirei la rei lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chuna seiwang gaibe ge Manipur State gene herei hing ze Kuki hezatme pakpat kaime zai Nagaland State ge reu gai kuame mina 1500me lamui lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge hezat kena kakge kakleube pat ze herei hingbe gene tribal Kuki hezatme Assam Cachar District ge pakpat kai ze pebâm kechâm châm camp 12 ge mina 1200me lamui lei ze du kacheu de lei. Zai chime je Assam State Government ne reu gai ku ra hangge penui kibam hang du pei ze lamui, zai ne penui kanang namai ketew kesak ramme ze du pei ze la lei ze du kacheu lei. Zai ne Nagaland Dimapur Naga Cemetery taige hepaîni second hand ramme zobe godown ge ’nzenai ’ncheukeu zie 10 tingkum 2023, kam mai tingna ’nchat 1 ze minute 30 aigumbe hige hemi taupat ze second hand hepaîni ramme hemi ne ru kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige second hand hepaîni zobe bam godown teibepeu, pampaupeu, godown owners ne NLTV News ma nsapaume suage sa ze, chige hemi taupatbe ze current electric rube gene mak ze kagene ziemmena kesiame helui chî makme ne hemi ze kai ra hangge henum gai de lei ze acheu de lei. Zai chi godown second hand hepaîni zobe bam ge hemi taupat ze hepaîni rube mi ze chuna riâ chî merei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene godown teibepeu godown owners ne NLTV Newsme suage rang gai de lei, ai kakleube patbe lam ge ze pesuitewme ramme ne kelo ze action kesabe pei ra hangge ze. Zai Southern Somalia kedei Morali kacheube bam ge tattibe rimai ge pelam chî makbe gene bomb puakpatbe gene mina hang 27 chai zai chipau ruge henapoine mina hang 22me chai di de lei ze acheu lei. Ma nsapaume ne sa ze henapoine ramme kantabe bam ge ’ntadam ze bambe higene hebomb ze pelam chî makbe gene puakpat de lei ze acheu de lei. Zai chigene mina hang 27me zai chipau ruge henapoine mina hang 22 chai di de lei ze BBC News ma nsapaume ne sa lei. Zai Indiaram West Bengal State, Siliguri kacheube bam ge 7th edition Mango Festival hezie kechum ne ’mbachi hengi kahengibe hige kedeirei ge ’mbachi hunglangbe kau, zai international market ge KG ge 275,000 kau ’mbachi teilia de lei ze kacheu lei. Zai ne West Bengal State Siliguri ge 7th edition Mango Festival ’mbachi hengi kahengibe ze tattibe ’ncheukeu zie 9 tingkum 2023 mai ge hengi chu de lei, zai nemai ’ncheukeu zie 11 tingkum 2023 tak mai ge hengi loi dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chi Mango Festival ’mbachi hengi kahengibe hige ’mbachibe ze kechâm châmbe gu varieties kechâm châmbe 262 teilia gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze district sekui gene ’mbachi bang kangkutme mina hang 55me du wang gu lei ze sa lei. Zai ne Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Indiaram sipaime ram gu gimime public ne sutat dibe ramme teiwang ze kai dai ra hangge Imphal East ge BJP legislator MLA peu ne peki suage mâbung kai gai beibe ge chuna gimi wangchang dibe 130 wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chi BJP legislator MLA peu ki suage banner kedi ze posters du chige English benai ’ngkime kuâ gene samrau lu ze da gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige samrau gaibe ze nang ne gimi sutat nibe ze kanggia ze teiwang ze aige kai dai lau acheu ze raw gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Gujarat State ge mpuimi mina hangkat perunne pechu ngua kelaktewbe pui, zai pechu perunne ngua kelaktewbe tingkum kum kat chang dibe first wedding anniversary wangchangbe kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Gujarat State mpui perunne pechu ngua kelaktewbe pui zi ze K Sama lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge aigum ze wangchangbe mpuimi perunne pechu ngua kelaktewbe ze K Sama kacheube pui ne railangbe rei de lei ze acheu de lei. Keraibe ting ge pa ne pechu perunne ngua kelaktew ra hangge samhat ze perunne ngua kelaktewbe gu video zai pechu ngua kahegiabe gu social media ram ge viral kesang ze bam kau de lei. Zai Indiaram Karnataka State ge election bam makbe suge Congressme ne ngamwang dina state ge state gu bus ge tebeitew ra hangge mpuimi ramme ze ntane pei gu lei ze hat ze kam gai nibe luigum ze Karnataka State gu Chief Minister Siddaramaiah ne namai ncheukeu zie 11 tingkum 2023 ntak mai ge mpuimi ramme bus ge ntane tebeitew ra hangge Shakti scheme gu ticket ze teleu gai gu zai peipat gaibe ta tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State Congress Partyme ne sa ze ai Shakti scheme ze mpeumi hang mak ze mpuimi hang runne kau lei ze kacheu de lei. Zai aipau Shakti scheme mpuimi ramme bus ramme ge ntane tebeitew rabe ze du government gu bus ge runne lei, private gu bus ga tew dau lak lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District NCHAC CEM Debolal Gorlosa ne sa ze district ge poison teitatew ze menei nung zai reheu kecham cham ramme teitatew ze nggeuki ge hekatewme peireige strict action kesabe kedibe pei gu lei ze kacheu de lei. Aigum ze Assam Dima Hasao District ge reheu kecham chambe menei nung poison kecham chambe teitatew ze nggeuki ramme ge hekatewbe ze misongga ze district lungge ngaupat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene CEM Debolal Gorlosa ne sa ze aigumbe case ze pat dai lei dizai na penui peireige kesabe kedibe action Forest Department lam gene lu gu lei ze kacheu de lei pe sie hingde luigum ze. Zai Indiaram Odisha State, Balasore District, Bahanaga Bazar Railway Station ge ndanai tingkak ge gari tiebe train kechum gi herua gai ze accident tewbe lam gene chuna riâ chang ze gari tiebe kecham chambe passengerme ze pungbe gari zai mal gari merua ramme pungbe gari ramme sau mak gu rei lei ze kacheu de lei. Mâ nsa pau gabe chai sui ze chipau railway station ge ze CBIme ne investigation lu sau mak tane zai lu kam mak tane ge chipau railway station ge ze gari tiebe mal gari du ziemmename je pungbe gari du sau mak gu zai passengerme hang du sau gai mak gu rei lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 11 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.